Yeah, it's our annual Chamber of Commerce meet and greet event, which we're doing every year at the beginning of the year, where we introduce the board to the island and to important stakeholders. Today it's very busy with around 150 attendees in total. Members of the parliament are all here with several ministers, and we have partners and important stakeholders from the government. For us as well, it's always a moment where we explain as well all the things that we did with the Chamber of Commerce last year and all the things that we are going to do the coming year. And a lot of people think that the role of the Chamber of Commerce is that we're a registration organization, but in fact we are much more than that. So we advise the government, we have structural meetings with the government, we launch several surveys to the business community where we listen to their challenges, and then we sit with the government on the other hand to address those challenges and to brainstorm and to look for solutions with the government. Besides that, we do many more things. So we organize workshops, we help entrepreneurs, we have an annual business seminar. So there's a lot of things happening at the Chamber of Commerce. Last year we did a lot of things, from painting the whole building inside, outside, rebranding the website, improving the My Chamber environment where people can get an uittreksel or change their address, to trainings that we completely changed and where we added more AI to it, which is very relevant at the moment, to many meetings that we had with the government to discuss labor shortage, informal economy, increasing cost of doing business, and etc. So those are the things that we're discussing today and that I presented as well to this public. Mi ta invitá na evento aki di Kámara di Komersio, ku ta, por sierto, hopi bon bishitá, kaminda ku e board nobo a presentá nan mes i a duna nan, ja, nan apertura pa aña nobo. Un ambiente hopi agradabel, ku hopi miembronan prominente di komunidat komersial di Aruba, hopi komersiante, kontentu di por ta un ratu bou di nos komersiantenan pa interkambiá di idea, kombersá, un networking event ku idea di papia ku otro, skucha, semper gobièrnu, persona interesá pa skucha kiko komersio ta hasiendo, kiko ta proyektonan nobo ku tin, unda desafionan ta, skucha, kanando rònt, bo ta skucha hopi, kiko ta atrobe, unda desafionan, kiko ta posibel solushon i ja, e ta nesesario, e parti di ta aktivamente engage ku e sektor komersial ta algu sumamente importante. Nos mester ta serka di komunidat, i serka di komunidat empresarial, pa nan por vosiferá nan preokupashon, nan kompartí nan success stories, nan duna nos nan konseho, i pa mi ta aki nan awe pa komuniká ku nos komersiantenan, pero tambe pa papia i duna suporte na board di Kámara di Komersio. Kámara di Komersio komo organisashon ta un organisashon ku ta parti elemental di nos struktura di ekonomia, nan ta un partner stratégiko di gobièrnu. Durante añanan semper nos a traha bon ku Kámara di Komersio, nos a hasi diferente trade missions nan, i aki tambe nos tin un trade mission atrobe i tambe un virtual, kuminsá ku un virtual trade mission ku Venezuela, asina purba di trese mas desaroyo ekonómiko pa nos empresarionan, awor ku tin oportunidat nobo na Venezuela. Nos ta kere ku ta e deber di gobièrnu pa habri kaminda i esei ta loke ku nos ta hasiendo i mi ta semper kontentu pa e entusiasmo ku tin di Kámara di Komersio i e impakto ku nan tin riba full nos komunidat.